Subong kan baha asin madiklong na dalan, dinayo kan ako Bicol Party List kasubanggian banwa ni nabwa sa Camarines Sur nga ni maghatod din asistensya sa mga apektadong residente, urog na sa mga taga-barangay San Miguel na lubog sa baha. Bitbit kan partido ang mga ready to eat meals para sa 500 na benepisyaryo sa lugar. Pero sa mga nataawan ng pagkakan, ang mga residenteng si Armando asin si Jai na pareho agrangay ang kadipisilan sa pagkakaigwa ng malinig na tubig inumon asin pagkaon. Istorya ninda, kaipuhan nindang magpasiring sa banwa nin bato para makabakal nin makakain asin maiinom. Hulit na parehong dai magatrabaho, kapos naman da asin sa budget para masusustinaran pa ang gabo sa pangaipukan sa indang pamilya. Kaya dakulaon na bagay ng gadaan na nagirumduman sindakan ako Bicol Party List. Sobrang thankful kasi natulungan nila yung mga taong di pa kumakain. Kaya sobrang pasalamat po ng mga tao na nabigyan ng ako Bicol Party List. Maan ganing ngan, kasalamat gani kami ngan, guwang nag-ano kayo, nagtaong tinaparog nga kayo, may itlog, kaon nga makasuporta pa kan pamilya, may mga tinapay. Siring kan mga residente, labi man ang kaugmahan ni punong barangay Alnel Hernan Hernandez sa pigtaong pagmakulog kan partido sa indang lugar. Actually ma'am, itong ginawa niyo ako Bicol talagang malaking bagay na ito sa amin eh. Kasi marami kayong natulungan, kahit ganitong oras, alam naman yan, marami pa pumila eh. Kaya salamat ma'am sa ako Bicol kasi ganito, kahit anong oras nandito kayo para sa amin. Aminado man si board member Donna Uñate na talagang pigbabahaan sa indang banwaan alagad da ining dahuna o naarog kaini ani dadarang distroso kan Bagyong Christine. Sa ibong kaini, pasalamat manggiraray daa siyang yaon ng partido para magtabang. We really appreciated and thank you very much po sa big help talagang na tinaon po nindo digdi sa banwaan ni Nabwa sa mga food packs po na dinara po digdi. Thank you very much po. Paabot po kanila kong. Para sa mga taga-barangay San Miguel, 70 individual mo na stranded sa Camarines Sur Polytechnic Colleges ang hinatodon manin makakakan. Ang pagsilbi natin ay hindi kailangang bilangin. Talagang ang pagsilbi po at pagtulong sa tao nasa puso po at talaga pong yan ay nasa puso ng Ako Bicol. Lalong-lalo na po ang ating congressman. Sila Kong Zaldi at sila Kong Jill. Yan po ay talagang tatak sa pagtulong at talagang sabi nga natin, tatak Ako Bicol, katabang na kasurog pa. Asigurasyon man ni ako Bicol Party List Representative Elizalde na padagos na mataong akuder ang partido katuwang si House Speaker Martin Romualdez sa mga naapektarang kan Bagyong Christine. Well, wag tayong mawala ng pag-asa and better future for Albayanos, for Legazpi, for Camarines Sur. We'll have a better future in terms of jobs, security, jobs availability for agriculture, for tourism. Yan na lang ang pag-asa natin, agriculture and food security. Mientras tanto, pig-turnover man kasubanggi ni ako Bicol Party List Executive Director Attorney Alfredo Garbin Jr. sa inisyatibo ni Congressman Elizalde asin House Speaker Martin Romualdez ang 3 mil na relief packs kay Naga City Mayor Nelson Ligacion na i-distribuer para sa mga naapektaran ni Bagyong Christine. Para sa mga baretang tatak Bicol, Regine Boy. Yaon kami sa Naga with Mayor Nelson to turn over the 4 truckloads of relief goods para sa mga konsekwente na nabaha.